Assalamu alaikum rahmetullahi ta'ala ve berekatuhu. Mire manglesaydi me penalen taj mire manglesaydi me prelalen kodini islami. Ko akalavut ne minuka mangavate informiri naftumen, odnosno mangavate daftumen jek tikno dersi, jek tikno nasijeti. Baš jek tema su itali put interesno, hem put hari kerala pelafi baš odoleske, baš ospojiba o namazija. Кола намазин ги керала пелафе, кола намазија, кола со италијани ги обавезно, сар со сабха намаз, сар со подне намаз, сар со киндија, сар со акшами, сар со ијација. Па баше од олеске мангава те сподели нафтумен цар акава мухабетулла, те шајтумен да те пенџарентумен акале букенцар кова со аке о Аллах джелешани у мукля манге одва шај сари пете шајте одва те шири навле машкартуменде. Ангедер, например, те куав ки содржина, те куав ко срж е темаке, качетинавто менге дуј аетија кова со о Аллах джелешанеху вакерела менге кокова временско периоди те калдина о панџ намазија. Бисмиллахир-рахманир-рахим, прво качетинав и сура котар о Курани азимушани и худ сура шелу дешу штарто аети. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хем керен тумаре прописана намазија, ко почетак, хем ко крајо е дивескоро. Хем ко почмиба е ракјакоро. Ошукар дејла, чачибнаске ко сена обилаче дејла. А ке одојајтани и опомена околенге, кола со мангена те опоменинен пес. Садакала улазим. Одујто аети. Аракловала ки сура Ал-Исра, ефтавардешу офтото. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Керен о прописна намазија, кога окам таројекваш о небо на кела, пасаджикоте и рат авела, ако сабах ко намази буд присуствинена. Садакала ул-адим. Акала аетија ли лумлен таро Корани тари македонско верзија, преведен јумлен ки романи чип. Значи, таро акала дуј аетија, о Аллах маглате вакерела менге, дека о панџ амаре прописана намазија, требала те калдинален ко трин периодија. Сабаха, ко подне, ке давало кам ко машкар, хем ке да перела и рат о акшан. Значи, о саба калдинала пе нормално сар со калдине о саба намаз, о подне спојнеја е киндијаја, а о акшами ке да перела и рат спојнеала е јацијаја. Акла дуја ети докажинена меѓе дека навајлања мен те спојнао намазија само ке да исјамен путовајне, или ке да и тало дисаво невреме, или ке да и тало дисаво баро грмовиба, бавлал, па дарајатаро одеа катастрофално невреме, и одолеске морате сигара, хем те спојнао намази. На, која кала аетија ко дуј на алудиринјаменге о Аллах, значи о разлог соске те спојна, него едноставно нарединела менге кеда о периоди тало е намазенгоро, амен, те објавинален, односно те калдинален. Па башо калеа е тенге, и самен подршка, таро хадисија, кола сојтале хадиси куци, хадиси сахих. Ка починав одбе хадисен црмателав тумаро време, о прво хадисија ракловала ко сахих муслим ефташилу панџ сова керла кото хадиси. О Ибни Абас пренесинела дека е Аллахескоро посланико саллаллаху алейхи ве селем ала алейхи заедно калдинја о поднете и киндија, а кога окам на шавџовела сине калдинела сине о акшами та ијација. Бизото овол сине дисави дар таро невреме или товол ко путовајне. Акава хадиси исто о муслим пренесинелале ко сахих муслим томи дуј ки страна шелу пинду јекто. Акава исто хадиси, исто содржина, пренесинелале о мухадисири о Термизи, ко хадиси шелу офтовардешу ефтато, ко лескоро лил. Исто хадиси.
Джеја понадари. О Ахмед ибн Хамбал, пишинга ко пиролил, ал муснат, ко томи јекто, страна душелу бишу јекто, ко те сова керја, о посланико, ки Медина, спонја о намазија ко по кер, бизо то волсине ко друмо, хем бизо дисаво невреме. Јавер хадиси, со принесинале му хадисири. О Малик ибн Анас пишинга ко пролил, ко ел мувата, том јек, страна шелу шовар дешу јек, вакерја, о посланико саллаллаху алейхи ве селем ва аля алихи, спонја о намазија, бизо то вел дисаво невреме или то вел ко друмо. Значи, исто хадиси са со принесинге кола претходно со вакерјумнето меѓу. Джаја понадари. Исто акава хадиси. Таро Анас принесингале исто хадиси хем о Насаи. Он познато му хадисири сунеско Насаи принесиндале ко полил хадиси шовшелу јек. Соске о Ресули спонја о намазија. Бизо нешто теовел дисаво потреба или разлог. Пучла о Ибн Абас е Ресуле саллаллаху алейхи ве селем ва аля алихи. Па о Ресули вакерјалеске. Ја Абас. Ме спојнава о намазија соске о Аллах нарединја манге агјарте керав. Хем ов, тај исто хем ме мангаја телочара мире умметеске. Акава ракловола, акава хадиси, аракловола, ко Сахих Муслим, том дујто, страна шелу пинудуј. Аракловола, ко Сахих Муслим, том дујто, страна шелу пинудуј. Джеја понадари. Исто ко Сахих Муслим. Том дујто, страна 153. Од вас сине 152, а кава диси сине 153. Пренесинела пестаро Ибн Абас. Со алојек манушки џамијате кълдиналтаро бените мима. Хем ов нон стоп ке дало време кълдибаске викинала сине о време намазе скоро, о време намазе скоро, о време намазе скоро. Хајде уштенте кълдина. По Ибн Абас вакерјалески. О ту мопрал. Тули манге кавакере кога и тало о време те кълдина. Ко време, ко вахти амаре Ресуле скоро саллаллаху алейхи ве селем ве аля алихи. Амен. Спонгем о намазија. О долеске вакерја ту маса кълдин. О Аллах ка прифатинила маро намази. Хем ке да ка спојнадо намазија. Значи, акава хадиси исто код Сахих Муслима раклова цар со вакерјум томи дујто страна 153. Јаверјек хадиси со аракловола ко следбенике хлибејтеске, ме само јек хадиси кава керавтуминге, кова со принесинале о имам Џафар ес-Садик, кова со вакерела агјар. Е Аллахе скоро посланико саллаллаху алейхи ве селем ва аля алихи, кълдингја о подне, о зухур, та и киндија о аср, заедно бизо нисаво разлог. О Мери ибн Хата пучле Ресуле. Ја Ресулуллах, со десинела пес амаре намазеа. О Ресули пеля, ништо, ја Омер, ништо. Ме само манглум, по наредба е Аллахескири, телочарав мире умметеске. Ме само манглум, по наредба е Аллахескири, телочарав мире умметеске. Кота ракловала акава хадиси, сахих, акава хадиси аракловала, ко шиско хадис колил, кова со викинапе Илал ал-Шарај, страна тришелу бишу јекто, поглавје дешу јекто, хадиси ефташелу бишу штарто. Машаллах, машаллах. Шов
мухадисейра тари ехли сунаве джемаат сведочинге. Hem yek hadisi samo kalgjum таро следбеника ехли бейтескре. Па ме акана. Према кокала доказија, сар аетија, сар хадисија, hem sar ajetija so Allah mangela te ločarela mange sar su pišinela ki sura en nisa bishov toto ajeti o Allah vakerela mange bismillahirrahmanirrahim o Allah mangela te ločarel tu mange soske o manuši tano jek slabo biće jek slabo stvorenje sadakallahu ladim o Allah mangela te ločarel tu mange soske o manuši tano jek slabo stvorenje slabo biće. А давај толо јека ети. Дујто аети раклевола ки бекара сура шелу офтовар дешу паншто аети коте со пишинува аети башо о Рамадани коле манушен ослободинелален о Аллах таро постите лочарелненге па меѓу кодова аети раклевола е креченица коте со Аллах вакерела Бисмиллахиррахманиррахим о Аллах мангела те лочарел туменге а на парипете керел туменге. Sadakala ul azim. O Allah mangela te lo karlaminge ana paripe te karlaminge. Pamanushalen. Makeren tu menge paripe. Makeren tu menge I vera to vol tu menge pari. Keren tu menge vera to vol loki. Akana živineja kojeg vakti kova sona neamen vreme bud. Kova sijem hakime ko bukja ko terminja zauzeta sijem. Pa o Allah джангја дека кавала савко замани. О Ресули джангја дека кавал ко савко замани. Па о долеске ола манглете лочарен аменге. И ехли сунаве джемаат, ола спојнена о намазија, ке да путујнена, ке да исине време, или ке да буд паше акшамите јација, тега ни спојнена. Ама, ко следбеникја ехли бейтескере, тало акава принцип, ки школа каутаро ошовто имами Джафари Ес-Садик таро дешуду имамија тари дешуду породица е пекамберески ди славена дозволимо аменге и тало од ова сунети аменге и тало од ова фарзи те спојна о поднете и киндија о акшамите јација хемо саба намаз сар о аетије о дуј со аменге од ова vakirge. Ove sa steso shungenman o Allah neka deltu men inšallah džandipe, kudreti, kuveti, zaštita, nuri ko tumare kera, hem sastipe tumare čavenge. Ove sa steso shungenman Esselamu alaikum, rahmetullahi ta'ala ve berekate.